Añára zedún nize baze organization ókkol gorí, manúic ínoré dóri koumor hamoré furafuri adai no goré hoiré dóri kiyamotor din sual no goilleyó, zetará koumor zimmadari maincé gosá di tararé hámicá kiyamotor din sual dóribo. Ér bútore acá gorí añára yó goli giyói. Añára dóri ham yíanoré furafuri adai no gorí dóile kiyamotor din añára Allar dórattú hári no faijjum. Arekkán hotá óilde, yián añára EC, councillor, ebabe forok gorónottú aré, yián añára bekkúnor ham. Añára individual eka ham gorí óre honódin mondir mosjidot zai no faijjum, añárattú collectively gorá foribó. Yián añárattú zeddúr zimmadari asé, añárar muhaddes sábottú zeddúr zimmadari asé, añárar masjid jubarittú zeddúr zimmadari asé, fottí zonottú zimmadari asé, rule motabek ekká gorí ki forok óiye dé, nam title forok óiye dé, kintu same zimmadari ówa foribó. Añára zetokkal yián añár ham hísabe dóri añára no loi dóile ham yiánor monzile moksedor mazé añára foóñsi no fari. Onora goto hailla yó acá gorí fúinno, Uttourinci ziba Nuebu Townore baza bonzum Koingeror ziba giya asé, iba ekkán hotá hoi. Añára ibaye hoitó saide Bormar mazé NUG loi cúru gorí zedún manúic ókkol asé, tuáñra zebabe hoó, ebabe ham gorá foribó. Onora acá gorí fúinno yián. Arekkán important hotá hoiye, Rohingyar mosola yiánore solve no gorí no fari. Rohingyar mosola yián hámaka hól gorá foribó Bormar democracy mazé. Yián dóri añára biccác gorí dóile añára bout komzur óit fari koum hísabe, kintu añára uggwá boro major stakeholder, especially Arkanor mosolalla. Clear gorí hoitó saile ze organization ókkole Min Aung Hlaing loi cúru gorí Aung San Suu Kyi re foijjonto International Court of Justice, International Criminal Court or mazé foóñsaiye, e organization ine ehón zetará Arkanor mazé stakeholder hoiyóre claim gorer, itarar ulda report ókkol leker onora deikkó. Tará believe gorí de edin naiyó UN Human Rights Mission ziba asé, ibaye hoiyé de ki non stakeholder zetará asé, itará same crime ókkol Arkanor mazé gorer, Rohingyare military din lagói dinila. Eno dóre, inore dóre añára biccác gorí dóile, añárar mosola yián hámaka hól gorá foribó. Te añárar bútore óiye fán, añára dóri noromot dóile, añárar mosola yián hól goitté bout dilla muckil ókkol óibo. Etolla arekkán hotá hoitó saile, añára ze hotágan, ze organization gua mut ói aicce, yián ekkán zaga hísabe mone gorí. Añárar koumor ocánti, duk hocto buzáibar ekkán zaga. Añárare zaga hísabe mone gorí óre añára yiánore estemal goríbolla cesta goijjum. Yar age hoibar aijja yó Twenty Nine or giyar mazé Irauddi loi óre interview goijje, onora acá gorí fúinnon. Ibaye yar ek bosór age yó interview mazé hoiyé de asé de ki Rohingya loi óre añára hár loi óre hotá hoiyum. Onorattú monot asé, BBC loi interview goijje de. Ella NUG ttú añára bout time mazé fúinni. Kintu alhamdulillah, onora añára bekkúnor kucícor zoriya ziba uggwá political body boni aicce, iba óilde zetará niki añárare leaderless, leader sára buli zetará hoór, itarare, itarar zuban bon gorí diye de ekkán ki óiye, rasta óiye naki, óiye naki no? Mane añárattú situation yián mazé nai. Añára koumore nomainda gorí fare de, koumore representative gorí fare de, endilla body añárattú asé, iba ziba óibo, iba to uggwá election or term loi zaibo. Foila cúrur mazé body buza foribo. Dóro, añára ziba zimmadari loi, according to law motabek, ehón foijjonto 3 bosór. Tóile 3 bosór bade ar uggwá ebel neilla zaibo. Eno dóile añárar koumore nomainda gorí fare de endilla body asé, yián añárattú kodor ó gorá foribo, yiánore añárattú dam ó diya foribo. Añárar decor mazé beca beci gótona ókkol óil, añára ciz ókkolore time or dam no donor zoriya beca beci añára luksanor mazé ki. Arekkán óilde añárattú bout dilla komzur ókkol óibo, bout dilla weak point ókkol tákibo, inore añára mane dahá diyóre ciz añára ki gorí faijjum? Solve gorí, añárattú murubbi ókkol asé, eçe nai de bout manúic ókkol asé, ekkán ciz golti ódde óile añára dahá dibolla cesta goijjum. Ei ciz yián golti ór, onora yiánottú esela goron, yiánore ebabe goron. Yiánore báñgibolla kucíc goronottu aré, yiánore esela goille yián bála beci no óibo. Arekkán, añára ziín ógi ógi ói foge, inore fora félai, muúntu keéngorí óre añára better gorí óre zaibolla cesta gorí, uggwá kut loi añí hotá céc gorí diyum. Zetté mazé Afrikar mazé Nelson Mandela tarare beca beci zulum goronor fore, zetté mazé tara decor giya goríbolla, hókumot goríbolla position fail, Nelson Mandela ekkán hotá hoil ziyán duniyat beci mochúr óil, yián óilde añí mane ki gorí di fariyum, maf gorí di fariyum, kintu forai no faijjum. Yián ekkán beci famous hotá. Yián koumot aidde óile añárattú maf ó gorí diya foribo, forai fela foribo. Uggwá oinno koumolla accíl de. Añárar koumor bútore dóile añára bekkún ek soman ówa foribó. Stakeholder añárattu bóle ze mane íba buza foribó. Añáttu ehón foijjonto mone asé, añárar Moulana Abdur Rohim sábe acá gorí, Aimul Giyammar uggwá hotá hoil, ekkán kura bañdíte it ó lage, balu ó lage, bekkún ó lage, onorattu acá gorí mone asé udurottú. Añáttu ehón mone tolla, añárar kemfor mazé zedún stakeholder asé, ín bekkún mamala iyanor mazé halo, mane involve ówa foribó. Noóile honódin mane ki gorí no faijjum, añára kamiyab ói no faijjum. Añára zedún maincé individual ekala group goríyore eddúr foijjonto aiccí de, kamiyab no óde kiyólla, zare zeddúror mazé lage, zar ziyán modot lage, yián añára loi no fari. Kintu ehón zibá añárattu uggwá political organization ói aiccé, íbattú yián gora foribó de, añára fañszon, añára EC, añárar councillor bade ar honó kissú nai no, bekkúnor modot sára ACC yián honó halotor mazé añára kamiyab no óiyum. Añárar mosola yián beci complicate mosola. Añárar Rohingyar mosola ziyán asé, yián añára sairzon, fañszon, 50 zonor zoriya honódin hol gorí no faribó. Onora latest Nepalor mazé 24 góntar bútore sorkar ulthi giyé de onora deikkón. Kiyólla bekkún miliyóre buzi de tolla. Endilla beca beci ki ókkol asé. Ehón yiánor zoriya endilla Indonesia mazé gótona ín soler. Ekkánottu ekkán ki óttu. Añára maze maze hoi youth e bodoli félai fare. Youth e bodolibolla buli añárattu youth ókkolore mouka gorí diya foribó, chance gorí diya foribó. Etolla añára bekkún camil no óile añárar enkelab yián honódin añára ki no óiyum, kamiyab no óiyum. Ar ekkán beci important óilde yián añára bekkúnor ham hísabe añárattu mani lowa foribó. At the same time yián añárar zimmadari hísabe mani lowa foribó. Zedún koum asé bekkúnottu fúañti ham yiánore gorí za foribó. Ar ekkán hotá óilde añárar main hazor bútore ekkán asé koumore ettefak gora. Koumore ettefak gorí diba, mane ki hoó, ekzonore dóri lagi, ekzonore dhaki lagi, honódin koumore ettefak gorí no fare. Koumore ettefak goitto saile bekkúnore ek tusoke ek nozoriya loi deka foribó. Etolla añárar main objective ziyán asé, number one objective óilde koumore ettefak goron, yiánore añára bekkúne miliyóre gorí zaiyum buli acá gorí. Assalamu alaikum.